شيخنا مربينا وشيخنا وزينا بنغم شديد وصلنا بهذا الكتاب الحبيب اسمان بن عبد الله بن عبد يحيى إلى روح جميع المسلمين والمسلمات بهذا الكتاب بركة فينا وفي أمورنا وعلى المشاكل إلى حضرة النبي الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Insyaallah kawai di tangan lah siang kali parayan kan dulu kita liburan kah dahulu minggu kena terus setelah bulan pian jauh nih nang jauh-jauh nih nah lagi datang libur kah dulu 1 tahun Allah mudahan lah anu cepat berlalu. Masya Allah banyak nah hendak datang maka malam ini kada live pulang streamingnya kasihan ke kawanan-kawanan yang jauh-jauh datang ada kawan takutan serba salah ya loh ini nekat-nekat habis nih nekat jujur nih ya Allah ya apalah dimana-mana sudah belahan Jepang Indonesia gembira jangan bersedih. Nah alhamdulillah ya Allah gembirakan Indonesia kami ya Allah senyumkan lagi Indonesia kami ya Allah ini bersedih aja nih Indonesia nih. Kita lanjut kitab kita bermula jika halaman 5 teleh bermula jika diketahui akan arti wajib syar'i dan wajib akli. Ada dua loh, ada syar'i wajib tuh, ada akli. Abah bagaimana tajana? Bahwa keduanya itu balainan maknanya, berbeda maknanya. Ada wajib syar'i maknanya kayak ini, ada wajib akli maknanya kayak ini. Nah, maka apabila telah dikata orang, amun ada tuh orang apabila dikata wajib atas tiap-tiap mukallaf, ada orang tuh bepander wajib atas tiap-tiap orang nang mukallaf. Nah, ini wajib apa nih? Nang dipandirahkan ini apa? Berarti yang harus kita siapakan apa? Si pendengar nih harus siap menyediakan talinga karena nih urusan zahiriyah. Berarti yang dipandir ini masalah hukum syar'i. Berarti wajibnya wajib syar'i. Ya, mana wajib syar'i semalam? Wajib, sunat, eta makruh, haram, mubah, sebutingnya so. Ingat lagi ulun jajakannya sinilah ada ulangan ya apa bukan ini bukan urut habis tadi bukan ini habis tadi muka ada ulangan ya malam minggu kena ulangan julan ya apa nih bisa naron kalau ada sekarang turun malam ini aja yang ulangan ya Allah ujar abah anu sebutkan di antara 5 satu aja sifat uluhiyah. Hadang dulu belum buka catatannya aja. Atau jadi nang bebinian hadang dulu belum membulik YouTube-nya. Terus kemarin sudah pakaian. Yang ini kita mengesahkan wajib. Ada orang bertakon wajib syar'i wajib bagi mukallaf itu apa aja. Nah berarti wajib bagi mukallaf meninggalkan sesuatu, mengerja sesuatu yang telah diperintahkan oleh Allah dan berdosa bila meninggalkan itu wajib syar'i. Misalnya sembahyang itu wajib syar'i.
Ini kada kawa di akal-akali oleh dia, ndak kawa. Dasar tertulis sudah di mana? Di dalam kenyataan dan dinyatakan oleh Rasulullah, Al-Quran sebagai petunjuknya, hadis Nabi atau cara Nabi itu sebagai lakonannya, uswahnya, contohnya. Nabi nang mencontohkan kayak ini kisahnya, nah sembahyang tuh kayak ini aja Tuhan. Lalu Nabi nang melakonakannya, Nabi nang menggawinya, Nabi nang mencontohakannya. Bila balainan contoh itu gawian kita tuh lawan gawian nang digawi oleh Nabi, berarti tak salah. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Jadi apa aja nang dipandir Nabi itu wahyu Allah. Memang Allah hendak itu. Untuk apa? Untuk menuntun umatnya Nabi Muhammad kamana kepada keridhaan Allah. Itu wajib syar'i. Tahu kita. Maka yang kita persiapkan adalah pandangan hati zahir. Nah, tetapi ketika orang berpandir kayak ini bang kayak apa? Dan bila dikata orang wajib bagi Allah Ta'ala atau bagi Rasul, maka maksudnya itu adalah apa? Wajib apa? Wajib bagi Allah Ta'ala dan Rasul alaihi wassalatu wassalam. Wajib apa? Pak? Sama kalau wajib juga. Berarti ini wajib akli. Di mana andaknya? Di sifat Allah. Sifat Allah tuh kada mungkin Allah tuh hukumnya wajib ada. Wajib Allah Ta'ala tuh esa. Allahu wahdah enggak. Kada mungkin Allah dua. Nah lalu kada mungkin wajib juga tak. Nah keputusan wajib akli ini adalah bersumber dari apa? Bersumber dari tafakkur. Tafakkur. Nah, karena katujuh tafakkur, rajin tafakkur bang nih. Arti tafakkur itu apa garang? Memikirkan. Tapi sebelum kita umpat-umpat tafakkur, mengaji dulu. Amun kada mengaji, daur. Tafakkur itu timbulnya kina hilangnya keakuan. Kenapa? Jadi hilang keakuan karena sudah tahu pang kada danang bakesah, kada danang balaku, kada danang bagarak, kada danang baik hanya Allah. Lalu kada wani ma aku kebaikan. Itu hasil tafakkur tak? Contoh kayak ini. Ulun orang sugih benar. Bah itu nang berdua di kanan kiri ulun ini nah. Ulun suruh bujurun JE nih, dipahami nih. Lawan Haji Muhammad Nur. Bubuhan nang bercahaya beritaan. Bagiakan duitnya, neng ini membagi 12 triliun. Neng ini bagi 12 triliun. Kamana membagi? Ini membagi ke Kapuas, ini membagi ke Berangas. Didangarakan kisah ulun, ada hasilnya. Nah, si Haji Fahmi tulak ke Kapuas, mulai rumah Abah membawa duit 12 miliar. 12 miliar gini. 12 miliar. Nah, mulai rumah Abah ke Kapuas, ini laku siapa nih? Kehendak siapa Haji Fahmi nih? Membawa duit pun siapa? Menuju ke Kapuas suruhan ulun, berarti kehendak ulun, berarti lagu ulun, berarti si ini orang sini nih, orang sini umpama nih orang sini, ulun suruh ke Kapuas sana, inya ke Kapuas tuh siapa? Kisah siapa nang tolak nih? Kisah siapa? Kisah Abah.
Haji Fahminya apa? Kada wani ma aku kali ada urusan dengan ini Haji Fahmi, cuman ini adalah perintah abah. Nah, membawa apa Haji Fahmi tadi? Haji Fahmi membawa duit 12 miliar, dibaginya di Kapuas. Membaginya duit nang 12 miliar tadi kepada orang-orang di sana. Pertanyaannya, nang berbuat baik dengan orang tuh Haji Fahmi kah abah kah? Nang membagi duit tuh Haji Fahmi kah abah kah? Secara zahir bagi orang nang buta Haji Fahmi nang baik, tetapi secara batin abah nang baik. Haji Fahmi kada bakal kawa kasana dan kada bakal bagi duit amun kada ulun julung dan nyuruh. Mengerti lah ya, mengerti kena magamet nyulun sudah mengisahkan dah. Lalu si Haji Fahmi ini gondol hidung umpamane lah sidin, wah mau bagi duit tiga hidung, kada supan lah sidin abah, kada supan lah lawan abah sidin. Sidin kasana perintah abah, duit yang dibawa duit abah, orang-orangnya dicatoki abah sudah, ini si ini. Tugasnya mah antarakan aja. Adalah wadah segan basumbungnya si Haji Fahmi ini adalah, makasih ben Haji Fahmi lah, ikam masya Allah. Malah malu sin ketika ada orang minta berterima kasih lawan situ malu sin. Tapi Haji Fahmi ini hendak terus menjadi wasilah, menjadi wayang, menjadi bintang filmnya abah. Hendak terus menjadi ulun baik kemana aja pian suruh begitu takut terus. Kenapa? Di sini pang kebaikannya. Mengertilah. Kalau boleh dipadahkan Haji Fahmi ini pemain film. Ini peran sini peran baik. Nang berbahaya ketika Haji Fahmi ini memerankan peran kada baik, ini bahaya, timbul di perampok. Peran siapa nih? Peran kada baik nih. Laku siapa nih? Laku Allah nih. Pandangan kita itu menyalahkan lawan inya. Orang nang ma'rifat kada lakas nyalahkan orang dah. Karena inya pinandu. Nah lalu kita baulah sembahyang tadi tengah malam, Allahu Akbar. Dada lalu memandang kisah siapa aja nih nang baik nih Allah undani alhamdulillah. Jaka bahasa dirinciakan tenang alhamdulillah menjadi artisnya undah hendak terus habis saya hendak terus jadi artisnya minta baik dah. Nih duit ada di tangan kita nih 13 miliar. 13 miliar duit di tangan kita nih. Hendak kita apa duit nih? Hendak jadi artis nang baik kah kita? Atau hendak jadi cemoohan umat kah? Atau murka Allah kah? Tuh ampun nunda nang aja sih dia. Kan orang berisi harta nih, pertanyaan tuh dua bu ay. Pertama di mana nyawa dapat, kedua di mana kemana nyawa mengarahkan atau menggunakan, dua pertanyaannya. Kayak itu juga guru-guru, ilmu nang disampaikan tuh nah. Kawalah gonol hidung mentang banyak murid. Kawalah, seorang artis sejak tugas menyampaikan pun orang. Tugas menyampaikan pun orang. Lalu berbangga diri dengan itulah lufut. Oh alhamdulillah jarak seorang tadi bagi duit, kada supan lah. Duit siapa nih tah? Alhamdulillah seorang mengajar tadi alhamdulillah mengajar bagus ya bang alhamdulillahnya. Cuma lagu sombong lah itu nak kelihatan benar. Baranaya aja harusah karena seorang kada terlibat di situ. Guru banyak murid menyampaikan, wah, ini bukan masalah siapa ikam alim, aku kada nang alimnya, dada masalah kali, dada. Abah ini kebetulan aja duduk di sini nih, kebetulan warak. Jadi kada kawa gonal hidung, kada kawa.
Kun orang disampaikan lalu gono hidung membagi duit di sini-sini ya. Alhamdulillah aku nurai tadi aja membagi duit sana. Duit siapa aja? Lalu bingung aja tak? Bila sudah bertakon duit siapa? Lalu bingung aja tak? Duit kupang? Ayo. Duit kupang. Payulah duit kupang. Lalu tafakur itu menimbulkan rasa kadada memiliki, rasa kadada berisi kebaikan, rasa kadada berisi kemampuan, rasa kadada berisi macam-macam yang timbul. Orang aja nang baik, Allah aja nang bagus, Allah aja nang bisa, Allah aja nang memberi. Seorang ada. Nah tugas nang dibari apa? Nah tugas nang dibari ini adalah berterima kasih lawan Haji Fahmi nang memberi tadi. Kada ka ulun kada. Kada. Nah Haji Fahmi duit gantian 5 juta. Terima kasih Abah Gurullah. Haji Fahmi bang. Makanya Tuhan cepat bersuara, la yashkurin nasa wa la yashkurillah. Aku kada betari akada menerima terima kasih ikam, amal ibadah ikam, selama ikam kada berterima kasih lawan orang nang membantu ikam. Lalu berterima kasihnya Yon Haji Fahmi. Makasih Haji Fahmi lah. Cuman nang dibari ini orangnya ahli ma'rifat juga, orangnya bertauhid juga. Muntungnya matanya kepada Haji Fahmi, hatinya kepada Abah. Paham? Mengerti? Meraminya hidup itu bini telon lagi gitu. Jadi jer bini ulun anu jer, ya Allah ya ulun hendak mukar anu ya berdoanya dengan Tuhan tapi dihiga ulun hebatnya perempuan tuh berdoa ya Allah ulun hendak nukar baju tapi dihiga lagi berdoa. Artinya apa? Si laki ini tergerak hatinya ketika perempuan menyebut nama Allah. Wajilat qulubuhum, bahkan terhati akhir lakinya pilih yang mana. Oh coba balik ya Allah ulun hendak babini pulang kadalah bisa langsung berkukus bumbunan ya kak itu berdoa tuh bila posisi menguntungkan di mana posisi itu hendak bujur-bujur, tapi bila posisi kada menguntungkan jangan tak paut. Amun piring pecah aja masih kawa diganti, amun rumah tangga pecah kemana pian mencari kawin lagi kena pecah pulang kawin pulang sampai bila hidup kayak itu aja. Nah pertama hasil dari tafakur adalah merasa bahwasanya seorang kada pernah sekali-kali berisi kebaikan dan kada pernah terlibat sebenarnya di situ, hanya melulu kisah orang. Paham lo kisah Haji Fahmi tadi? Kisah dari insiden datang mulai ke rumah ulun, perintah ulun mbah itu membawa kakak puas, tulaknya kakak puas ini nah kehendak ulun bukan kehendak sidin Haji Fahmi ini orang sini ulun kiau bang iaunya itu kan kehendak ulun datang ke sini, kakak puasnya kehendak ulun, membagi duitnya kehendak ulun, duitnya ampun ulun, di sidinnya di mana? Sidinnya tugas sebagai apa? Wasilah. Jadi amun sudah tahu kita kayak itu kebaikan kita nih apa? Allahu Akbar. Tuh hasil kayak itu. Nang kedua hasilnya orang rajin tafakur menimbulkan hasil nang maulah seorang ajaib keajaiban Allah tuh timbulan karena rancak tafakur. Lucu nih mak berpikir serangan nih kurang senyum serangan lihat langit dari sini tihangan seapa lawasnya pesawat terbang tuh ada pernah dengar meranjah tiang langit lagi nang lucu ada lagi biar nang lucu bila kakanakan jir dirana kakan kuitannya burit pada hulu
maka inya tuh kawa jadi tetambah orang sakit nih apa katulangan orang mati pian dokter dah kau mikirakan itu bujurlah ajib kan Allah Ta'ala tuh asal aku berpikir anu jar bilanya panas awak pina mariap dingin kakanakan tuh diurut sudah 2-3 kali bahwa kau ada acelinur insya Allah apa bo jangan jangan mampihakan lawan kapur hati dokter mikirakan dari jalannya idaraan dasar mantap bujuran mantap benar Tuhan asal hakun berpikir ajibnya Masya Allah Allah Ta'ala tuh ajib bujur ngajar ambil pandir asik tuh baca nih sih bergantian kita itu hasil yang kedua akan melihat keajaiban Allah nang nampak di alam semesta hakun berpikir kon kada berpikir belajar dulu belajar sifat 20 dulu anyar belajar kada siapa nang kada berguru maka syaitan gurunya ada hakun lalu berguru ada hakun lalu mengaji padahal parak Allahnya nang jauh-jauh datangan nang parak ada hakun pintar lalu asli anu jar amun unda datang pacangga geunal hidung sidin apa urusannya lawan ulun anu menanding orang tuh nah sama sorong gitu Pak sorong ini mahar bakar rambut jadi bila ada kon berkisah rambutnya oh jar kenapa sorang mahir mengeramputi orang dah nya merasa bilanya kayak apa seorang orang tuh cermin bagi seorang pokoknya mahir baca cuntan hati-hati tuh bu ay ulun aduh ibunya nah arisan-arisan tuh nah hati-hati tuntung arisan geramayan no sinduk orang buatnya piring binatang baik buatnya tas gana belum buah buatnya dimakan-akan ke bini ke laki ke anak tuh apa tuh anu bahagia ulun ini bingung pangapenginan pada bahagia barang-barang nang ada di rumah seorang tuh baik-baik pada barang orang tapi baik bila melihat barang orang tuh pangapenginan bener ulun ini bahagia bilang hei lihat kami maharit ulun ya apa yuk apa kenapa kayak itu kenapa karena seorang kada bapinanduan lagi lawan Allah kada kenal dengan Allah betapa takutannya kita beisian barang satu nih nah ampun nyata pun kita nih ya takutan benar kita resiko tanggung jawabnya apalagi itu barang orang nang kita ambil kayak apa tanggung jawabnya Allah banyak keajaiban Allah asal hakun berpikir tuduh mau dapat banyak bujur dapat banyak makanya tafakkur syaa khairu min ibadatis sah tafakkur tuh nah ngungut hati-hati tak jangan salah-salah lah orang duduk ngungut jangan dipadahinya guring kalau orang bertafakkur bila sudah terbukti liur titik di sini hanya pada guring orang tuh lamun masih kadada liur di sini berarti masih sangka baik kita kawa orang tafakkur tapi bila sudah liur di sini hanya guring buannya aja ulun tuh boy ada di si kawan asli lah nya boleh aja menyambat saya nyambat ngarannya amun sama pada tahu bahaya juga si aluh lawan si aluh kita nih loh kada boleh menyambat ngaran orang kira abah semalam mendengar lah cuma ikam tahu kalau nampaknya aku sampai yakin sudah jalo mendengar ya abah dulu jarnya ikam tahu kalau nya tuh
Sidin itu nang jadi kuyang tuh ini tuh. Sidin tuh nang jadi kuyang. Nah, aku sudah menduga. Oh jar, aku sudah menduga. Masalahnya kenapa orang tuh kada pernah nah. Kita lihat bulu nih kada pernah nah liput kayak ini. Kuyang tuh kaget kalau jar bulunya. Wah, hangat pembicaraan. Karena apa? Karena si Aluh lawan si Aluh sama-sama pada kenal. Siapa nang disambat? Sama ya Bang Kuya. Maka mentek dulu. Loh, apa? Ada nang barang nah hanyar lagi. Besah nih pulang. Kita nih hidup bila kada menggibah kada rami ya kalau. Bila kada menggibah kada rami. Jadi lu hai kayak ini. Ikam tahu kalau aku sepandir sudah. Oh tahu dah aku tahu. Nah ini tahunya ampih dia lagi buliknya wadah. Pacang berdosa sakampungan nek. Laki nyawa duduk begawe di kantor berdosa. Padahal kada tahu laki nyawa membeca berdosa. Kada tahunya kisahnya bininya menggibah. Oh iya kan? Coba aja babiniannya, cobalah. Pian tuh nah, rahatan sumpeknya. Rahatan apalah? Rahatan BT-nya jorong mah ini tah. Datang kawan nang joinan pian nang apalah bahasanya tuh kawan CS-nya pian kawan apalagi bahasa akan-akan ini. Sirkalan pian aja. Wah ini tah datang nih tuh dibawainya menggibah ada betah hilang sumpek tadi. Itu hebatnya binian tuh. Itu akan ampih sifat itu apabila pian hakun bujur-bujur duduk di tauhid mengaji bujur lawan guru hilangan ternyata insyaallah karena tugas pian babiniannya lawan kami lelakian sama pada berat sama malah terberat pian lagi. Kenapa? Kalau kami nih nah mau aja diisiin duit tuh 1 juta wani aja menjulung 500 bebuhan pian bila wani harap ulun sing apaan bujuran kami lelakian nih lah berat sudah tugas berat lagi tugas pian kami 1 juta duit nih masih wani menjulung 500.000 tapi babinian 500.000 kadang dulu aja anak seini gelapung seini gula seini sisanya jabahnya kena pian beranai seini sisa 50.000 hadang 50.000 ongkos pian berapa bulang bulik minyak nah jabahnya 10.000 kunjuk kada mayu 10.000 50 gina kada usah bisa sedekah bisanya maaturakan maka bujur nang lebih ngani lagi bini itu kan hebat loh binian tuh nah ditulisnya pada hulunya kada bebandir kada orangnya nah bertulis sekian jumlahnya gantungnya yang jadi tahu masya Allah bisa pui lagi datang begawi sudah pinakan tenang sudah lah tenang sudah kau dipandir lah kawan nah ya apa nih kira-kira siop rincian segan sebulan 2,5 juta nyat ya siop lagi salah lah kayak itu binian kada apa kada salah biniannya kada salah memang tugas pian kayak itu cuman loco bener loco ajin abah suah kayak itu kami kada pernah rumah tangga kami nang kayak itu kada pernah pokoknya kami makan hari ini sok kada pikir apa kami makan mulai bahari kada bisa nang berpikir kalau pian kada percaya bah hilangi rumah ulun nah dipikir kenapa nah belajar sama-sama ulunan bini itu belajar mulai hidup sakit ya apa hijrong bahari itu hintalu bagi 4 bagi 2 bang bini itu sehari jadi merasa hidup kayak itu jadi ketika seorang tuh berduit kayak apa caranya menghimongi orang aja lagi orang muslim mukmin ujra arwah guru hari pikiran tuh kayak apa orang nyaman itu bedanya orang mukmin muslim dengan orang munafik orang muslim dan mukmin pikirannya satu aja kayak apa orang nyaman tapi orang munafik dah pikirnya kayak apa unda supaya menang dan nyaman itu orang munafik bila sudah pian berpikir kayak apa unda nyaman hati-hati pian
Di dalam kerumunan kawan sama-sama bagawi mandulang, sama-sama gawian bahuma, sama-sama gawian badagang, joinan lawan kawan, pikiran pian kayak apa unda supaya nyaman, maka pian sudah termasuk bagian orang munafik. Yang munafik tadi annal munafiqina fi dalkil asfal minan nar di Quran tuh. Andaknya di karak neraka. Seorang perempuan penjinah. Diampuni Allah dosanya dan inya dimasukkan ke dalam surga. Hanya gara-gara apa? Gara-gara memikirkan orang. Inya nilah becari nih. Mau becari. Kebinian tuh, itu dapat duit dari pencarian tadi tuh 10.000 karyanya contoh. Ini bujuran kisahnya nih, bujuran bu. Nah habis tuh ditukarakannya makanan ke 10.000-nya nih, ke 10.000-nya. Sekalinya sampai ke rumah, kekawanannya papadan itu juga datangan, maka datangkan 10 hikung berarti 11 lawan inya. Maka dijulunginya seberatan ke 10-nya tadi inya bersuara mudahan ada lebihannya. Ini bujuran pintar, mudahan ada lebihannya. Ternyata kada ada lebihannya. Setelah itu Allah cabut nyawanya, masuk surga, diampuni dosa. Bah lucunya makanya bah penjina pakainya. Nyawa jangan memandang dosanya. Surga itu tabuka itu karena ada kuncinya. Kuncinya apa? Ketika pian sudah dapat ridho Allah. Nya ridhonya itu nah iya. Amun gitu biar baik kita ngina. Nah hati-hati tak? Hati-hati. Kada gampang sebegi masalah pun bisa jadi bala musibah walau pian paibadat. Ini orang paibadat benar timbul gara-gara baludah aja ke sebelah rumah cus sekalinya. Orang sebelah di jini lada kada melihat kada ridho orang tadi paibadatin sok merakan. Hati-hati pian. Orang bahari seorang waliullah mengarang kitab, mengarang kitab. Dengan kitab nang banyak tadi kah Allah ridha? Bisa jadi, tapi ternyata kada juga. Allah ridha, ungkapkan ridha kenapa? Karena waktu sin mengarang kitab ada satu ekor lalat minum di dawat sidin. Bertahan sin kada mencacap. Pahamlah mencacap. Nanya kayak tolu bari, tulis. Waktu hendak mencacap, lalat umpat minum. Di mana? Di tintah tadi. Beranai sih. Dikanyangakan nilat terbang lot, hanya mencacap itu sakalina moal si masuk surga. Iya. Jangan bapiragah kita nang banyak amal apa segala, hati-hati. Hati-hati benar. Makanya kita tahu sifat Allah nih harus nangai, harus pintarai. Ini buah tafakkur. Lolo rami bebinian dawani sing gas lawan laki yang ya kalipik lakinya langsung singgung lembut jadi perempuan yang pon jangan lawan laki orang gitu. Assalamualaikum salam langsung kajung pun orang. Di hati tereng siapa nih ya? Laki ini HP laki. Tampannya orang aja. Jamat sekalinya. Nelponnya. Assalamualaikum Pak. Salam. Hantar langsung jamat. Salam gitu. Bingung binjongkannya siapa namanya? Ada apa hai? Jangan jangan bebiniannya jangan sebian aja. Itu lay guru-guru bahari melajari dah itu ya. Jujur juga. Allah, belajar tauhid kuat-kuat habis niat udah habis. Matian orang belajar tauhid itu buah dari orang belajar tauhid pertama kada takutan mati. Ada takutan lu mati. Anu jangan kalau pindah kena corona ada takutannya. Oh kalau pindah tabrak motor ada takutannya. Pokoknya untuk buting aja minta mati la ilaha illallah. Selesai. Ada takutannya kena hari ini ya mati juga aja. Oh itu. Orang belajar tauhid hatinya, tapi syariatnya tetap menggawi. Tetap.
Jaga jarak nah, jaga jarak nah. No. Jaga jarak, sesana aja sedikit jaga jarak. Tetap jaga jarak kita. Tetap apa bah kada bawa masker pian mun da bawa masker lucut da bapander. Inilah. Bapak-bapak, ibu-ibu. Nah. Iya nah, ira maskeran seharusnya. Ini bon pian kada bawa masker gini sarik orang abah nih. Coba bawa masker berarti rata-rata bawa masker. Dan hendak mengaji itu jujur mengaji. Masker dudukan simpun sinang Tuhan anum. Aku daripada benar ini gua ada abah anum itu apa aja. Sudah aku mengaji sudah aja makailah belum pang. Halo juga. Sudah aku mengaji mulai umur 11 tahun aku mengaji tauhid nih. Mengerti aja kada aja. Sama ngarannya. Nya mengerti kada mengerti itu buah dari hasil pencarian kita kepada Allah tafakkur tadi. Lawan memang kudrat iradat Allah pemberian sini mutlak kawan kita. Jadi bila mengaji hendak alim sakit hati ya. Pasti sakit hati. Kenapa? Hendak alim. Ternyata kada alim sakit hati. Segan apa bah mengaji unda bagawi apa aja tak masuk mengaji nang wajib fardu ain atas ini unda maharap sabutingnya ridho. Orang gila itu. Dasar banyak nang ajaib bila hakon berpikir bujuran banyak pada nang ajaib banyak bener. Ada kisah tuh pang nangai nang ajaib-ajaib itu nanti timbulan. Nah ketika kita melihat ajaib-ajaib dari Allah maka kita kagumnya wan Allah tuh kebangatan. Itu kebangatan kita kagumnya dengan Allah. Dan ketika kagum dengan Allah siapapun kada bakal kau menantang kekaguman kita gitu karena kita dapat ini dapat perkara yang membuat hati pian yakin huwallah. Allahu Akbar tuntung sembahyang gak bila orang kami nyembah siapa? Allah. Siapa Allah? Tuhanku. Mana Tuhan kami? Ada kelihatan dusta aja nih aji nih kami bapal aja kada ada Tuhan saku nih kamu nikam bujur-bujur ada Tuhan tanpa yakan bang Tuhan nikam jawaban pian bila ada orang melek kayak olok-olok kayak itu jawaban senjata pian kada usah marah pungul gini satu bukit ampunau kada usah senyum aja balas bapak rapang sian sini tuh kenapa pian ini ada bisi otak lah toh ada tanpa yakan bangun ulun toh kada melihat ulun jin pian ini kada bisi otak toh selesai masalah tuh kelar kawalanya membuktikannya punya otak woi ada kawalnya membuktikannya kada otak pian ini kada otak tuh ulun yakin pian ini kada otak yakin ulun kira-kira botak botak udah aja munnya botak tanpa yakan ni otak pian kawalannya menampayakan dan inya ingin menampayakan tampayakan Allah di hadapan kau tampayakan otak pian ulun akan menampayakan Allah di hadapan pian catuknya mati selesai kisah apa hidup berepot-repot sebuting aja unda indah tapaut dengan Allah selesai bini kayak itu juga laki kayak itu juga Allah Akbar yang pesan bini turuti ibu tadi bukan minta apa aja lawan Allah tapi dihiga laki bucuran pian jangan menuntut lawan laki badosa pian laki pian membeca kasihan ninya sakit hati tapi pian berpinta ya Allah kumpul kas rusak ya Allah pikir aja kada usah nang yang dengarlah doa ulun tadi usah lagi bejauh lagi pian insyaallah lagi pian berpikir oh pian insyaallah waliullah minta terus bisakan nah jadi buah daripada apa tadi buah daripada tafakkur tadi macam-macam salah satunya duanya nang abah sambet tadi lah nah dan demikian pula jika dikata orang jaiz bagi Allah Ta'ala atau harus bagi Allah Ta'ala maka maksudnya itu yaitu jaiz akli nah, harus bagi Allah meampihakan orang nang garing menjadi sehat dan harus bagi Allah memiskinkan orang nang sugih menjadi fakir sepakir-fakirnya harus bagi Allah
menyalahbatakan unda. Harus bagi Allah memudorati unda. Hal-hal nang kayak ini nang dianggap diandak di hati nih lawan Tuhan tuh ya Allah ya itu aja mentang zikrullah aja, ingat teman Tuhan terus. Kenapa? Di sini aja nah hasbunallah wa ni'mal wakil, cukup Allah aja, cukup Allah aja, cukup Allah aja. Nah bila dikata orang tuh jais akli batin itu, nah jais bagi Allah, harus bagi Allah berarti jais akli. Nah apabila dikata orang jais bagi mukallaf, nah membuat amsalnya misalnya kayak itu, berarti jais masalah jaisnya adalah masalah syariat jais harus bagi mukallaf makan minum apa-apa yang harus tak. Bila jais bagi Allah berarti harus Allah bagawi harus kada, harus bagawi harus kada, tasarah. Karena kita membahas lebih mendalam masalah jais itu di belakangnya kena. Bilanya panjang umur ulun, insyaallah banyak benar lagi nah. Nah ketika situ aja jam 10:30 sama-sama kita berdoa kepada Allah lah. Mudahan dengan berkat kita berkumpul di sini, ujar di dalam satu kitab menyatakan bahwasanya siapa aja nang membaca sholawat baik di rumah, di masjid, di langgar atau di jalanan di mana aja, maka Allah akan malaikat akan berkumpul di situ dan mereka mengangkat tangan memintakan ampun kepada orang nang hadir di situ, dan akan Allah angkatkan bala musibah daripada orang ahli kampung situ. Kita di sini rutin saban minggu, mudahan Allah angkat bala, mudahan Allah ampuni dosa kita, dosa bini kita, dosa abah umma kita, dosa kekawanan kita, dosa orang yang pernah berdosa dengan kita, dosa kita yang pernah menzalimi orang lain, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala meluaskan akan rezeki kita yang halal dan menjaga umur kita agar di dalam keadaan umur yang panjang berkah di dalam taat ibadah. Ya Allah, matikan kami semua di dalam keadaan husnul khotimah, kumpulkan kami dengan guru-guru kami, kumpulkan kami di akhirat nanti bersama Nabi, dan masukkan kami istri dan anak zuriat keturunan kami di dalam syurgamu nanti bersama Nabi bi ghairi hisab. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli ma al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Siratal ladzina afdal dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha